Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillahil wasi'il judi wal 'ata' العزيز الذي عز في ملكه عن أن يكون له شريك في تدبير خلقه فتعالى الله جل وعز عن الشركاء الرحيم الرحمن الذي عمت نعمه العوالم كلها فلا مخلص عن تلك النعماء الذي لا يستطاع شكر نعمه إلا بما هو من نعمه الجماء جل ربنا عن الأغراض وعن الأعوان والوكلاء والوزراء أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة لا يتركها بفضل الله تعالى دروب الشكوك والامتراء وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله شهادة ندخرها ليوم تشخص فيه القلوب والأبصار في يوم البعث والجزاء اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صباحا ومساء القائل في حديثه ما عمل ابن آدم يوم النحر من عمل أحب إلى الله تعالى من إراقة الدم إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأذلافها وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض فطيبوا بها نفسا فجعله شريعة وسنة غراء وبدأ بنفسه حيث ضحى بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده الكريمة وسمى وكبر ووضع رجله المباركة عن صفاحهما وعلى آله وأصحاب الكرام البررة الغراء صلاة وسلاما دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم اللقاء أما بعد فيا أيها الحاضرون رحمنا وإياكم الله وهدانا وإياكم إلى سبيله وإلى طريقه المستقيم اتقوا الله وأطيعوه واعبدوه وأخلصوه واذكروه وبجلوه وضحوا وطيبوه وأسمنوه وأثمنوه تركبوه فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وبقوله يهتدي المهتدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر inna syani'aka huwal abtar. Sidang salat Idul Adha yang dimuliakan Allah, dirahmati Allah, dan mudah-mudahan selalu dilindungi dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebuah peristiwa besar yang dilakukan tokoh-tokoh besar akhirnya membawa berkah yang besar dan mengadakan perubahan secara internasional besar pula, yaitu beliau Nabiullah Adam alaihissalam, Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Ibu Hajar, dan Nabiullah Ismail alaihimussalam. Ketahuilah, sebagai contoh keluarga yang penuh berkah dalam kehidupan beliau semua, Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan peristiwa yang sangat luar biasa,
yang akhirnya diikuti oleh seluruh umat, terlebih umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah, sesuatu yang besar membawa hasil yang besar pula. Orang yang besar akan mendapat cobaan yang besar pula, dan orang besar akan membawa berkah bagi yang lain dengan berkah yang besar pula. Nabiullah Ibrahim adalah sosok pemimpin yang sangat luar biasa. Saking dermawannya beliau sehingga mendapat gelar Abud Dhaifan. Abud Dhaifan adalah ayah dari para tamu-tamu. Kalau kita mendengar bapak pembangunan, bapak proklamator, tapi Nabi Ibrahim adalah bapak para tamu. Karena apa? Beliau orang yang sangat dermawan, terlebih ketika menjamu para tamu-tamu beliau. Setiap ada tamu, beliau akan menyuguhnya dengan segala makanan yang enak-enak, lezat-lezat dalam jumlah yang banyak. Sehingga saking senangnya beliau terhadap tamu, kalau beliau dahar tidak akan pernah mau dahar kecuali harus beserta tamu. Diriwayatkan dalam satu riwayat, beliau harus berjalan 1 mil atau 2 kilo, bahkan 2 mil atau 4 kilo untuk mencari teman untuk diajak makan bersama. Beliau tidak akan pernah makan kecuali bersama dengan para tamu. Sehingga satu sahabat beliau matur kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam, "Wahai Nabi Ibrahim, engkau telah menyembelih unta sekian banyak, sapi sekian banyak, kambing sekian ratus, semua demi para tamu, wahai Nabi Ibrahim." Apa jawab Nabi Ibrahim? "Wahai sahabatku, kambing, unta, sapi tidak ada nilainya sama sekali di hadapan para tamu disuguhkan, karena pahalanya lebih besar dari itu semua. Jangankan seekor sapi, unta, kambing, seandainya aku diperintahkan oleh Allah menyembelih anakku, maka aku pun akan melaksanakan." Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Tidak lama kemudian setelah Nabi Ibrahim nikah dengan Ibu Hajar, beliau dikaruniai seorang anak yang sangat luar biasa. Tampannya luar biasa, kecerdasannya luar biasa. Beliau dikasih nama Ismail. Nabiullah Ismail yang baru lahir sekian hari, Nabi Ibrahim didatangi oleh malaikat Jibril dan membawa pesan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. "Wahai Ibrahim, pertama saya menyampaikan salam Allah kepadamu. Yang kedua, kamu, istrimu dan anakmu Ismail diperintahkan oleh Allah pindah ke Makkatul Mukarramah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nabi Ibrahim dibawakan burak oleh malaikat Jibril untuk dinaiki beliau bertiga. Setelah naik burak dikawal malaikat Jibril, sampailah beliau ke Mekah hanya dengan waktu yang sekejap. Walaupun sekejap waktu bagi orang yang baru melahirkan dan bagi anak yang baru usia hari, maka sebuah perjalanan yang juga luar biasa susahnya dan luar biasa beratnya. Setelah sampai di Makkah, Nabi Ibrahim disuruh menunggu sebentar oleh malaikat Jibril. "Wahai Ibrahim, tunggu sebentar, nanti tempat mana yang harus kamu tempati." Tidak lama ada angin besar menerpa semua pasir-pasir, sehingga terlihat batu-batu, dan dari kejauhan nampaklah ada bekas bangunan persegi 4, yaitu pondasi Ka'bah. Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Ka'bah yang hancur ketika banjir pada zaman Nabi Nuh alaihissalam tinggal pondasinya persegi 4. Maka datanglah Nabi Ibrahim beserta Ibu Hajar, Nabi Ismail alaihissalam, kemudian diletakkanlah
beliau berdua di samping Ka'bah saraya Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Doa yang dipanjatkan oleh seorang Rasul ulul azmi yang sedang mendapat cobaan besar dari Allah Subhanahu wa ta'ala, yang diaminkan oleh seorang istri yang sangat setia, taat kepada istri dan taat kepada suami dan taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan disaksikan oleh seorang calon nabi yaitu Nabiullah Ismail alaihissalam. Apa yang terjadi? Doa itu nampak sekali berkahnya sampai nanti di hari akhir. Allah Subhanahu wa ta'ala memberi cobaan kepada beliau bertiga dengan cobaan yang sangat besar. Bukan hanya sekedar berada di tempat yang tidak ada angin, tidak ada air, tidak ada pepohonan, tidak ada manusia satupun kecuali beliau bertiga. Dan ketika itu pula Nabi Ibrahim harus meninggalkan beliau berdua di padang pasir, tanpa air, tanpa pohon, tanpa ada orang di sekelilingnya. Allahu Akbar walillahil hamd. Selesai Nabiullah Ibrahim berdoa, beliau berdiri dan berjalan. Dengan segala keteguhan hati beliau, tidak berani menoleh ke belakang, karena walaupun bagaimana manusia tetap manusia, walaupun seorang Rasul. Beliau tidak sanggup menoleh ke belakang untuk melihat istrinya yang baru saja melahirkan dan melihat anaknya yang baru usia hari. Maka beliau tetap berjalan ke depan. Setelah tidak lama, mengikutilah Ibu Hajar di belakang Nabi Ibrahim alaihissalam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Setelah sampai pada Nabi Ibrahim, Ibu Hajar matur, wahai Nabi Ibrahim, apakah kamu tidak melihat di sini tidak ada pohon, tidak ada air satu tetes pun, dan tidak ada manusia seorang pun kecuali aku dan Ismail. Mau kemanakah engkau? Jawab Nabi Ibrahim, aku akan ke Syam menemui Sarah. Ibu Hajar matur, saya istri, Sarah juga istri. Sarah punya hak, saya pun punya hak. Tapi Sarah berada di tengah-tengah kampung, banyak saudara. Syam adalah tanah yang subur, segala buah-buahan ada. Kalau memang kamu pergi ke Syam menginginkan ketemu Sarah, saya juga menginginkan untuk ditemani. Tapi kalau kamu ke Syam atas perintah Allah, saya hanya mau bisa menerima apa yang menjadi putusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar walillahil hamd. Maka Nabi Ibrahim menjawab, wahai Hajar, saya mendapat wahyu untuk kembali ke Syam. Dengan segala rasa susah yang menyelimuti beliau berdua, Ibu Hajar dan Nabi Ismail, tapi tetap bisa dikalahkan oleh beliau berdua karena menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar walillahil hamd. Sudah berapakah kita mampu menjunjung tinggi perintah Allah? Mampukah kita meninggalkan semua yang kita cintai demi Allah? Di sini adalah contoh yang sangat amat besar dan perjalanan yang sangat amat menyusahkan dan sangat amat membawa pikiran yang luar biasa beratnya. Allahu Akbar walillahil hamd. Pendek cerita, kurang lebih 9 tahun, satu riwayat 13 tahun, Nabi Ibrahim kembali ke Makkah untuk menemui istri dan anaknya. Bisa kita bayangkan, anak istri pisah dengan suami
hanya berbekal kurma seadanya, air yang dibawa. Tapi ketika itu setelah habis air yang dibawa dari Syam, kurma yang dibawa dari Syam, Ibu Hajar sangat susah karena melihat Nabi Ismail sudah mulai nangis, tidak ada yang diminum. Ketika itu Ibu Hajar naik ke Gunung Safa, melihat ke arah Marwa, dikira ada air, lari ke Gunung Marwa, ternyata tidak ada air. Melihat lagi ke Gunung Safa, begitu sampai 7 kali, dan itu akhirnya menjadi sejarah yang dilanggengkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijadikan amalan-amalan haji. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Setelah sampai di Makkah, ternyata Nabi Ibrahim bermimpi pada malam 8 bulan Dzulhijjah. Nabi Ibrahim diingatkan oleh Allah, Ibrahim, kamu pernah berkata, seandainya aku mengaruniai kamu anak lelaki, maka kalau aku memerintahkan untuk disembelih akan kamu sembelih. Sekarang waktunya kau untuk menyembelih. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Setelah pagi hari, beliau berpikir, itu mimpi betul, menjadi wahyu apa sekedar mimpi karena tidur yang pulas. Dipikir, maka dinamakan hari Tarwiyah, hari untuk mencari kejelasan. Ternyata malam 9 Nabi Ibrahim tidur dan bermimpi lagi, persis di malam yang ke-8. Maka setelah pagi harinya Nabi Ibrahim yakin kalau itu adalah wahyu dari Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Setelah itu maka beliau menemui putranya yang sangat dicintai dan baru punya pertama anak laki-laki dan harus disembelih. Maka bagaimanapun orang tua yang bijaksana tidak sekedar lakukan perintah Allah tak karena punya hubungan dengan yang lain, yaitu anak tercintanya. Maka apa yang disampaikan oleh Nabi Ibrahim, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fangdur madza tara. Wahai anakku, 2 malam saya mimpi, di dalam mimpi aku diperintah oleh Allah untuk menyembelih kamu. Maka pikirlah apa yang telah kamu dapatkan dari pikiranmu setelah mendapat berita ini. Jawaban yang luar biasa, jawaban yang penuh dengan ketaatan, jawaban yang menunjukkan pikiran yang sangat dewasa. Anak di usia 9 tahun, wakila 13 tahun. Ya abatif alma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin. Wahai ayahku, lakukan apa saja yang kau telah diperintah oleh Allah, kamu akan menemuiku, insya Allah saya termasuk orang-orang yang sabar menjalankan perintah Allah walaupun saya harus disembelih. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Pendek cerita, dibawalah Nabi Ismail ke tempat penyembelihan yaitu di daerah tempat mabit, yaitu Mina. Mina adalah manhar, tempat penyembelihan. Ketika itu datanglah iblis untuk menggoda Nabi Ismail. Ismail, kamu tahu orang disembelih rasanya? Ya belum tahu, karena saya belum pernah merasakan. Disembelih itu bukan sesuatu kenikmatan, tapi sakit yang luar biasa. Apa kata Nabi Ismail? Sesakit apapun, karena itu perintah Allah, akan saya sabarkan. Kemudian Nabi Ismail mengambil batu 7 biji, dilemparlah iblis sampai hilang. Maka di tempat itu dikasih tugu yang selanjutnya dinamakan jumrah. Namanya jumrah ula atau jumrah sughra. Di situ iblis dipukul, dilempar 7 kali. Kemudian yang digoda adalah Ibu Hajar. Hajar, kok kamu bisanya? Kamu rawat anakmu sekian tahun,
dan mau disembelih ayahnya, kamu tidak membela sama sekali. Bagiku, menurut perintah Allah, menuruti perintah Allah adalah segala-galanya. Dilempar lagi iblis 7 kali, dan di tempat pelemparan itu dijadikan jumrah, tugu yang untuk dilempar bagi orang-orang yang haji. Terakhir yang digoda adalah Nabi Ibrahim. Ibrahim, kok mau-maunya kamu diperintah menyembelih anakmu? Kamu nangis sudah sekian puluh tahun karena Nabi Ibrahim punya putra Nabi Ismail usia kurang lebih 90 tahun. Allahu Akbar walillahil hamd. Maka dilempar lagi iblis 7 kali dan hilang di situ. Di tempat iblis itu dikasih tugu yang namanya jumrah aqobah atau jumrah kubra. Jadi jumrah ada 3, ula, wusta, kubra. Ula, wusta, aqobah atau ula, wusta, syura, wusta, kubra. Maka itu pun dijadikan ibadah haji yang dikenang oleh seluruh manusia, seluruh alam. Allahu Akbar, walillahil hamd. Setelah sampai pada tempat untuk menyembelih, maka ditidurkan Nabi Ismail. Kemudian Nabi Ibrahim mengambil pirang atau lading yang sangat tajam. Kemudian digorokkan kepada leher Nabi Ismail, tapi jangankan putus, lecet pun tidak. Sampai Nabi Ibrahim marah, dan yang dimarahi adalah pirangnya. Wahai pirang, kenapa kau tidak mau menjalankan perintah Allah? Saya menyembelih anakku adalah perintah Allah, tapi kenapa kamu tidak membantu aku untuk melaksanakan perintah Allah? Apa kata pirangnya? Nabi Ibrahim, kamu menginginkan aku membantu kamu, tapi Allah melarang aku untuk melukai Ismail. Mana yang harus saya dulukan, wahai Nabi Ibrahim? Kata Nabi Ibrahim, kau dulukan perintah Allah. Kenapa aku harus dimarahi? Maka tidak jadi disembelih. Setelah Nabi Ismail tidak bisa disembelih, dari atas Nabi Ismail ketika ditidurkan melihat ke atas, ada malaikat Jibril membawa kambing yang besar, namanya kambing jarir, yaitu yang pernah dibikin kurban oleh Habil dan diterima oleh Allah dan diturunkan lagi ke bumi untuk disembelih Nabi Ibrahim sebagai ganti Nabi Ismail. Wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqtar ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin inna hadza lahuwal bala'ul mubin wa fadainahu bidzibhin 'adzim wa tarakna 'alaihi fil akhirin. Setelah Nabi Ismail ditidurkan, kemudian mau dipotong, tidak bisa, akhirnya diganti oleh Allah dengan kambing besar yang disembelih. Dan ditinggalkan oleh Allah bagi umat ini, yaitu kalimah yang dibaca Nabi malaikat Jibril, Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim. Ketika malaikat Jibril membawa kambing yang besar, beliau mengatakan dari atas sana, Allahu Akbar 3 kali. Maka Nabi Ismail menoleh ke atas dan melihat malaikat Jibril membawa kambing yang besar, bertakbir 3 kali. Spontan Nabi Ismail menjawab, La ilaha illallah Allahu Akbar. Seketika itu pula Nabi Ibrahim menjawab, Allahu Akbar walillahil hamd. Dan ketahuilah takbir ini mengumandang seluruh penjuru dunia berkah beliau bertiga, malaikat Jibril, Nabi Ismail dan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Maka kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diperintahkan oleh Allah mengikuti jejak-jejak Nabi Ibrahim, sepulang dari masjid mari kita laksanakan dengan berkorban bersama-sama. Inti dari korban bukan sebatas agar orang fakir mendapat daging 1 kilo,
Saya yakin orang paling fakir di desa ini kalau beli daging sekilo dalam waktu 1 tahun pasti mampu. Tapi hikmah dari kurban bukan hanya sebatas biar orang fakir mendapat daging 1 kilo, tapi menanamkan kepedulian terhadap orang lain dalam kekurangan, terlebih dalam masalah agama. Itulah inti dari hikmah kurban. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Rabbi habli minas salihin. Fabashsharnahu bighulamin halim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madza tara. Qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insya'allahu minas sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin. Inna hadza lahuwal bala'ul mubin wa fadainahu bidhibhin 'adzim wa tarakna 'alaihi fil akhirin. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'anil 'adzim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma shalli wa sallim وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على جيل عبادك سيدنا ومولانا محمد وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah. الحمد لله الذي أحيا قلوب المؤمنين باتساع رحمته وألهمهم من حسن التوسل ما يدفعون به عظيم أخذه وعقوبته ووهب لهم من مطايا الحزن والبكاء ما يتوصلون به إلى منازل جنته ومغفرته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي شرفنا بملة التوحيد وأمرنا باتباع ملة إبراهيم حنيفا وأرسل إلينا سيد الخلق والعبيد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جعلت صلاتنا عليه شفيعا لنا بين يديه. فمن أراد تكفير الخطايا والزلات وبذل العطايا والشلات والحلول في أعلى الدرجات فليكثر من الصلاة على سيد الأحياء والأموات. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد الذي شرفه على سائر المخلوقات وهدانا من الضلال والسيئات وهدانا من ترك الضلال والسيئات وعلى آله وأصحابه الذين نالوا أعلى الدرجات ببذل أموالهم وأنفسهم في إحياء سنة سيد السادات صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم تثاب الحسنات وتجزى السيئات. أما بعد، فيا أيها المعتكفون اتقوا الله
اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم بارك لنا في هذا الشهر، وبارك لنا في هذا اليوم، وبارك لنا في هذا الصباح، وبارك لنا في عيدنا عيد الأضحى، وبارك لنا في اعتكافنا، وبارك لنا في صلاتنا، وبارك لنا في أضحيتنا، وبارك لنا في أعمالنا، في طاعتنا، في أهلنا، في أولادنا، في جميع ما أنعمت علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بجاه نبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار وعلمائك وأوليائك الأبرار، لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا ضالا إلا هديته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا ضعيفا إلا قويته، ولا ذليلا إلا أعززته، ولا صاحب أضحية إلا قبلت أضحيته وباركت له. اللهم يا الله في هذا اليوم العيد السعيد سلمنا والمسلمين من فتنة الدين والدنيا والآخرة، ومن فتنة المحيا والممات، ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم تقبل منا صلاتنا واعتكافنا وعيدنا وأضحيتنا، واجعلها ذخيرة عندك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واسألوه من فضله يعطكم، واذكروه وهداكم لعلكم تفلحون. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه